Ahoana zalahy fandeha baolina omaly? Barea igny fe. Ye, firy kay baolina zay? 6-0 izy nandresy Barea avao asika. Mamy koa igny. Eny jo sanandro. Evale, kakumbalay, lela beti miasa silay na. Evale, kakumbalay, pisa mavi aminul mapisi ma ama. Evale, kakumbalay, lela beti miasa silay. Alefa Barea, Alefa Barea, Alefa Barea, Alefa Barea, Alefa Barea, Alefa Barea. Atay marobano ko to, ako pandeha niya. Nandresy moa Barea zalahy da nanao arozazeky asika, arozazeky zany. Ity anaha ty sakezoko tiky. Sika mbagna koa minulo. Itoko ty. Halako programa nareo zao. Evale, kakumbalay, lela beti miasa silay na. Evale, mapisi ma ama. Tumpo tapan mandueran, tumpo tapan mandueran.